Salve a tutti Blazers e benvenuti in questo nuovo video di Uno con Tearless Hola Draruso Ehi E un bot Oggi giocheremo con tutte le regole Ma tu dove sei scusami Ma noi siamo Tu non ci sei ero in istanza con noi Ma perchè ma ero dentro vi giuro Poi abbandona la stanza Eh ma chiccato sono dentro Non sei dentro Che palle Chi cazzo è Chi è Rudy Beccati sto di vieto Beccati sto di vieto Sono appena stato divietato da uno dei figli di Claudio Amendola nei Cesaroni Nooo Beccati sto di vieto 8 Ragazzi sono 20 minuti che registro Non riusciva Ce l'abbiamo fatta Non partiva la cazzo di roba E' stato bruttissimo Comunque abbiamo il tema invernale Che non so che cosa è E poi abbiamo tutte le regole Tranne anticipa Perchè Noi non la possiamo comprare Solo Tier può Si non ha senso E però lui non riesce a fare la lobby No Perchè è buggato Quindi abbiamo perso 20 minuti No la pesca straccia Eh chi ha il pane non ha i denti Chi ha il pene non ha i donti No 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 Infame Rudy Oh Rudy Zerbi No raga è il figlio dei Cesaroni Ah tra l'altro ho messo la facecam in basso così potete vedere la faccia strecciata di Tierar Contenti voi Eeeh Uno Tre Sei Ok Raga ma che cazzo dovrebbe essere Rudy effettivamente un pupazzo di neve col naso di Doraemon e le conna di un'age Perchè? Però lo sfondurosa l'ho prendo Il papo natale quel giorno si annoiava E ha creato un esperimento di laboratorio Semplicemente si è ubriacato Con la bufana Quando lavori un giorno Solo all'anno e gli altri 364 Sono liberi Negli altri fai i regali Guarda Rudy quanto stai scambando 21 carte Minchia Va bene Va bene Va bene Io le darei a tier Perchè ha riso troppo Attenzione Vabbè dai Senti Dani ti faccio giocare un po' Grazie siamo già nel periodo del Natale Vai vai rimbalza altri cambi Grande Dani guarda Basta rimbalzarvi i cambi tiri Vai ancora Basta Fanculo tier Basta Cosa significa Fuck you tier Eh non ne ho più io Almeno io Cazzo Però tier Ma Perché ti sto divieto Ma non ci voglio credere Sì ma Rudy Proprio il rosso devi mettere Tra tutti i colori che ci sono Nel mondo Oddio Ma Dani Ma Dani Ok Me li mettiamo il verde Secondo me Rudy vince Secondo me Rudy Zerb Aha Le battute riciclate Qualcuno l'ha già fatta Sorry Non mi era accorto L'avevo fatta io No Eh E' anche rosso come il mio cartellino Ecco Vincere Rudy Ragazzi Stronzo Pupazzo De neve Doraemon Alce E poi c'è pure il collarino Con quel coso Sembra uno dei Secondo me Tipo E' il figlio di Di un adulterio Qualcosa così Diciamo che la pupazza di neve Ha preso la carota Da un altro Quel giorno Quel giorno ero triste E sconsolato Sono andato al pub E c'era questo pupazzo di neve E chi l'ha detto Che un pupazzo di neve E un alce Non possono amarsi Perché devi far vincere Quei coglioni di Rudy Ma io Avevo soltanto Quella carota Non te lo suona Il golden buzzer Fai schifo Non siate così Rudy con lui Non posso neanche sfidarti Bibi Come no No perché c'è la regola Gli inti sfide Oh shit Eh già Shitteroni Cannelloni Buccatoni Sei per me Il numero 5 No Vabbè ma grazie Ma grazie Però sei rincoglionito Sei rincoglionito Sei rincoglionito Io no però Daniel non si fa LOL Pesco Hai detto che ti ricordavi Che cosa stai parlando Aia Tieni il giallo Tieni il giallo Tieni il giallo Fidati So che carte Ah no niente Ah no niente non le so No il giallo ce la Dani ora Cazzo è vero Vabbè hai fatto bene Rudy fai la cosa giu Oh oh Questa è la cosa giusta Questo è il mio ragazzo Questo è il mio ragazzo Non come quello scemo che c'ho sopra nello schermo Fanculo Daniel Però giochiamo E' la madonna Che cazzo Oh Eren come ti permetti Perché sto di vieto Il 5% dei fan si sono ammalati Dopo questo twitter Vabbè Colpa loro Se la meritano E' vero ragazzi C'è uno va in fiera Poi torna a casa da anni malato E fa i vieti agli altri Ma forse solo dai La prossima volta Il vaccino alla tubercolosi Fatelo prima del games week Vabbè Plizzemino D'ora in poi Metteranno Uno stand Al GV Per la peste Quelli che passano Col carretto Tirano sui morti Della peste Lo stand è tipo Tutto con le porte sigillate Lo chiameranno Quarantena Esatto Ma se uno ha più di 40 anni Dove va? In 80 In 50 Però il blu Non mi piace Come colore Va bene così Rudy Carica Rudy No Rudy Vabbè carico io Ma basta raga Ma possiamo finirla Sto partita Prima o poi No mi sto divertendo Così tanto Verde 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 Bravo Che mi hai sentito Rudy Bravo che mi hai sentito Cazzo E va No Cosa faremo Uno Uno Eh sì Giocati il divieto Vai Rosso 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 No Non mi chiamiamo No Per mente Tutti diversi La pescata Questa partita Non finirà mai Lo sapete Grande Tiar Bravo col blu Così ti carico Bastardo Non ti carico Ve l'ha caricato Dani Ma che merda di carte avevi Parla con Rudy Che c'entriamo noi Ma che merda Rudy Fai proprio cagare Fai Vergognati di essere al mondo Madonna Sì effettivamente È ben un po' un abominio Quindi si merita gli insulti Ma raga Ste carte le devo girare Io pesco Non gioco neanche Un po' come tano Cosa che lo dobbiamo girare Non ho anche una bominio Ero è vero Che tiene il colore Perché Se non hai le carte Perché le giochi Madonna Che stupido Che torna l'estate di nuovo Così ti sciogli Rudy Pezzo di merda E muori Ma lui piace l'estate Oh no Oh no È cominciata Non finisce più No raga Grazie baby Grazie baby Ma come il pupazzo di neve di Frozen Ciao Olaf Ti posso far vedere Il mio nuovo caminetto Dai metti il colore giusto Non quel colore E bina stupiazze e mierda Cambia colore Tiar No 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 Mi yoink con le sue carte Io è diverso Nooo Spai se le di yoink Nooo È vero Avevo due sette Non ho detto uno Non ho detto uno Preso Rudy stronzo Muori Rudy merda Oh oh Bitch Ma Ah è vero Sono io quella che è di me Bitch Super mega bitch Bitch Io Ride bene Chi ride ultimo Ioink Fuckero No Vabbè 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 Beccati sto divieto È arrivato il momento di pescare Vabbè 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 Farò qualcuno ste carte Prima in poi No please Va bene Va bene Si può fare Ne daremo a tirar Dani mi serve un verde Eh Se le yoink hai Rudy Al giallo raga Non ho detto uno Oh Ma sei proprio ritardato Cioè Fatelo dire Rudy Lollers Verde Non ce l'ho Però c'ho un cambio a giro Mh Brutassa Ma dai Mossa Mossa di merda Metti un verde Metti un verde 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 Sì Ma non mi caricare Però cazzo Vabbè Ha vinto Mi dispiace Noi tu sei una puttana Lo so amore Ti pago con i pugni Madonna Ma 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 Grazie Ma da che parte stai Dai Grazie Oh oh Gliele rendiamo tutte Non voglio far vincere A quel maledetto Pupazzo di neve Bastardo No Sto aiutando Eren Un sacco Ce l'ha anche Rudy Ah no No Ce la danno Ce la danno Però erai manco Tu devi vincere Io non sono un pupazzo Ragà partita unica Cosa mi significa Che sta roba Ti prego No raga basta No Raga basta Dai vi prego No Basta Ok Ok è andata Io non ho carte da giocare Qui Cosa devo fare Devo pescare Anche io Ho avuto culo Per fare Devo uscire Devo pescare An open No Il blu Ti venisse La diarrea Di quelle fulminanti Ma a me mi piaceva Il blu Oh yes Oh F*** you Rudy F*** you Rudy Oh yes B***h F*** you But we're still here No Zerby no And we're still playing Uno And we're still enjoying Depends on that we are Una volta l'ho visto Zerby dal vivo Era pelatissimo Eh vabbè Il tv non si capiva Guarda Bravi Così Tenetelo a questo giallino Di merda Ma sei pronto E si va Non vincere Figlio di puttana Uno E divieto Divieto E vabbè Raga non dovete clickbaitare pure su uno Già lo facciamo con i titoli dei video Vabbè Vabbè L'importante Raga È non pescare troppo No Oh shit Oh shit Se ti tornava indietro Aaron ridevo Stringi cazzo Vabbè che ci sono divieto Se ci fosse stato l'anticipa Che danni però Uno Scusate raga sono malato Una sola carta Una sola cazzo di carta Io mi preparo per la vittoria Ma Oh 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 Beccati Sto figlio Ti troia di un divieto Sei un coglione Rudy Ti giuro Raga questa partita Più rapida però E non capendo Ma lo dici a noi Cioè Ma quando decidessimo noi Questo pupazzo di neve A 5 km da te Vuole chattare Lol Leccagli il carotone Risata catarrosa E i vegani Leccatemi il carotone Eh madonna Quindi voi dite che Rudy è una trap Sì Dico che te devi pescare Oh oh Ma in culo Sì che bello Ovviamente La carota Esatto Video chiamalo su chiami il carotone L'ho già fatto una volta Il carotone di Olaf Lol Il carotuno Perché è uno Non ha fatto ridere Poi smetterla di Ok Grazie Grazie Ah povero Tyr Tyr che carino Ti becca Tutte le nostre giocate peggiori Per favorirlo Appena cerca di essere simpatico Non lo trattiamo male E poi appena fa una battuta decente Lo smiluisco Dicendo Che carino Rudy dammi le tue carte Dammi le tue carte Tanto tu sei solo un fallito Madonna Cambia giro No Perché Tyr è stronzo Non facciamolo giocare Quello stronzo Adesso ci spara tipo un più sedici Secondo me ha il sed No ha lo zero E lui che si sta facendo un segone gigante Mentre ride Ormai ragazzi Quello me lo stavo ben facendo Però Beh che c'è tutto il di pieto Rudy Sì infatti la mia vita Non è altro Se non avere la mano Troppo mancava solo Che Rudy attivasse tipo il microfono E insultasse pure lui Tyr No ha stronzo Possiamo mettere una voce finta In postproduzione Dove qualche giorno Ha i bot di parte Tipo la webcam per sbaglio E scopriamo che sono degli americani grassi Tipo seduti su Sul motorino Quello per gli obesi Perché Ah devo giocare io Figa Guarda volendo Di certo non giocati io No Ma che pro Dollerino shifterino Ma cazzo di merda Che carte di merda mi hai dato C'è una merda che cammina E rotola e caga merda Era quello il pro No Farenz No dai Cosa Give me back Ma che carte di merda hai pescato in tutto questo F***ing cards Che schifo Dani Infatti Ma Dani mi hai dato un altro 7 Anche ti ha un altro 7 No io no Facendo le somme si Se no no Ehi fatemi giocare Ehi Rudy Brutte merdacce Rudy Hai fatto i compiti No papà No Claudio Mendola From Cesaroni Ehi Rudy From I Cesaroni Hai fatto i compiti No papà Bottom text That's spicy That's spicy That's so much Fucking spicy Bitch Però sono belli meme Dove dicono Ehi nome del personaggio E poi scrivono tutto From Con il nome dello show Dove Da dove vengono Oh Non ci credo Il destino Ha voluto Questo 5 blu E si va A 200 punti E si vince Si conclude il video Ora Non ci credo Non ci credo Non ci credo